sasalo na command dyan, potak, enang yan, macro command ko to, boy. Pwede basta ikaw, Tito Sai. Shoutout kay Kalbong si Tito Mick. Sabi ni Lumas Abal. Tang ina mo. Sabi ni Samuel. Gagi yung Quebec boy, Epes oh. Sino to? Walang guild oh. Baka Epes ng mga kaparte niyan. Sino may gamit niyang Quebec? Yung patrol din. Need one brawler. Sino walang guild? Si? Yung Quebec na Epes. Asan? Okay lang yung mga party niyo boy. Yun dito. Lalaro ba si Aoki? Lalaro ba si Aoki? Oo, si Aoki to. Saan ba si Aoki? Saan? Ay, yung owner na yata to say. Yung owner na yan boy. Wala na si Aoki boy. Hindi naman nagpaparamdam yun. Pero nag-chat sa akin saan yan. Palaro daw sa'yo. Ano yun? Palaro daw. Ito sa'yo pala boy. Sabi mo sa Yun lang. Puno guild boy. Puno guild boy. Si Balakid dyan, di ba? BLKD. Oo, ayun na nasa patak boy. Saan ka, ano? Saan ka... Kulog. Shoutout po kay Brian Castaned. Kulog, nurse, kulog. Boy ko pak boy. Okay. Hello, nurse. Chick boy pwede sa chick pwede Ayun sa na. boy. Ay, siguro ko sa gitna. Ay, si Otich pala. Walang guild. Gago si Otis boy. Tangina. Yun lang, full na naman. Saglit, Doy. Kick. Sali nyo gago yung slot ni Abatong sa pining boy. Sasali dyan. Puno. Putang. Pul nga, Doy. Lalaro ba si Boom? Parang wala si Boom boy. Wala, pero slot niya na yan, ni Kulog eh. Gago, slot ni Otis yung kaya pa. Slot pa ng Archer ko. Sige, bigay natin. Putang ina nyo. Bigay mo na. Huwag ako magkikik na amaw ah. Sige. Ikaw sa amaw. Kaya nga kinik yung aba kasi siya papalit, hindi lang Yung Sakuragi daw, pwede kick dito, Mick. Tagik na, kanina pa. Ayan po, nandoon nga sa Hindi mo guild. nakik boy, hindi mo nakik. Ay, hindi ba Wait nakik? lang. Asa ka Otis? Ayun, nasa taas. Sige. Saan ka na, Kulog? Hindi pa nakikik yun sa Oragi, hindi Sige, kay Kulog na lang bibigay kong slot niya. Wala na, nakik na yun sa Oragi boy, nakik na. Tangka na, kick kayo ng kick. Mamaya, ang dami nyo nakikik dyan, yung mga nag-recon boy. Kami nag-kick gago. Okay. Ngayon lang ulit makakalaro. Uy, sino yan? Sige na kong Valdez. Ay na, wala, di ako nagkikik doon ha. Kahit dito. Live ako, putang ina, bahala kayo dyan. Yung may Ay, gago, wala yatang guild yung sisiw. Bado, brutal pa siya sa mga kapatid na Brian at Sino? Sino lang guild? Saan na? Gago yung sisiw yata na wala. Andyan lang, boy. Nag-recon lang yan eh. Sana pre SP, o nga pala po. Ano, online no? Sisiyo, bobo ka ba, bre? Bobo ang puta. Ayan, online na dito. Saan pa isa? Alam niyo naman si Brian, di ba? May pagkalutang Saan na yan eh. isa? Saan na isa? Ang kanyan. Katangan ng gagong yan eh. Ha? Paano sa'yo yan? Arte Jo! Huwag mo IBA ah, putak ina mo, pares Ito to. tayo. Ay, shoutout daw kay Happy tayo. Mark Andrew, buraot ka daw, sabi ni Ninong Lucy. Ay, Rans, kayo Bigilan mo na yung mag-BA ah. pagkabuburaot mo, Kash. Booking ina. Ha? Ikaw yung mag-iingi sa akin, akin to eh. Ang log boy, log ako, log. Log. Solid kami sa laro. May kalaban. Pabili ka lang kay tita. Hindi mo. Tita, bili ka na lang. Sige, sa kayo ni tita eh, no? Advance ka rin ba, Shaq? Nulag ako boy, putang inang niya. Wala bang sasalo ng kumad dyan, bis? Bahala kayo dyan, boy. Ay, hindi na. Ito na. Yan, dito. Binalik na ni Toto. Ah. Wala na nga. Wala kinuha si Toto. Aba magawa man dyan, boy. Pag i-scout ko na lang kayo sa labas, bes. Pwede ba boss Siden mag-command ako? 1, 2, 3 buff? Oh, pwede. Rekta pa ako. 1, 2, 3.
Pow up. Tara boy, angat boy, angat, tara. Putang ina, wala talaga magkakuman, bahala. Tignan mo yung mic, biglang tayo yung mic, oh. Tapos, kapit boy. Tara, pasok. Putang ina mo, boy, EP7, bahala ka dyan sa Shout out daw sa senior ng X-Men. Ay, shout out daw, Tito Gip. Senior citizen daw. Pasok boy, pasok mid. Pasok mid pa boy. Ay, nakatara pitik nga image car. Tara ba, natin 6 by 3 to, tara baba. Okay, baba, balatan yung 6 car. Balik tayo mid, dakat ulit tayo. Tara, angat boy, angat. Dito lang, baba lang, pag-PMH muna. Okay, dyan, pitik mo dyan. Tara, pitik MH ka, ready. Angat tayo, 3 to, tara, angat. Tangin na, DC agad si Otits, boy. Okay, dito lang, skating lang muna tayo, Gar. Wala pa papasok, boy. Okay. Ay, gago, DC pala yung scouter ko sa labas. Putang inang yan. Bobo. Gago, wala akong vision, wait lang. Ang lag kasi, putang ina. DC pala yung sa PC ni Badet. Tingin kayo paligid mo, gago, wala akong vision dyan. Bahala kayo. Sige, tuloy mo. Nagpipigay sila sa labas. Nagpipigay daw, Yan. Wait lang, lalagin ko lang, boy. Goatee daw, tits, oh. Wala mo na pipitik, boy. Sige. Ay, pasok na sa medium party nila, Lela. Wait lang. Lalabas TCU, yun. dahil nyo. TCU. Tara, pitik kayo, Mish Gar. Pitik nga. Papalaga ata ito, tulak nyo, bilog, boy. Tulak. Wala Wala na. Nalabas sila, boy. Balik, skating ulit. Nasa labas pa yung dalawa, eh. Mga party ulit nila, Lel, boy. Pumasok ng mid, Kalaban nyo sa archer party natin. Wait lang, tangin na kayo pumasok ng dalawa, eh. Boy. Ready, boy. Harap left. Ready, 3, 2, angat left, kaliwa. Angat, tagdan, boy. Angat. Okay, liban, boy. Abot pa yung mission hanggang upper, Angat pa, boy. Angat. Lilikuran tayo ng Phoenix. Okay, angat. Upper lang. Upper, boy. Compress. Tara, pitik na yung boy. Pag kumpleto ng party nyo rito, ready, 3, 2, 1, tulak. Baba. Babagar, baba. Buka kayo. Nandiyan sa bilog. Okay, tulak nyo. Tulak. Bilogar, tulak. Ready, 1. Up, tulak nyo, boy. Okay, tulak pa. Lumabas. Balik. Balik, angat agad. Wala naman siguro namatay sa inyo, no? Balik, angat agad, boy. Sayang, abot ka pala. Upper lang, Upper. Yan na. Upper lang, ayos lang, ready, 3, 2, 1, babayin nyo. Okay, baba, boy. Baba, tulak nyo. Okay, tulak, pakaliwa wave, Okay, tulak yung mga archer na sa kanan, boy, Okay, tulak pa, Gar. Tulak pa. Balik, bilog, boy. Nandiyan na MP, balik. Balik, lower ragdan. Lower ragdan pa, boy. Linisin nyo pa to. Lower ragdan, Linis dito, lower ragdan. Dali. Hindi ko alam saan magagaling MP, boy. Sar pumasok yun, eh. Dali. Tara, pitik kayo, Mitch, boy. Ready, pamit Ay, tayo. charot kayo, Tito Satan. Tuwan, pamit, boy. Pamit. Babadaan, Pamit. Okay, pamit pa, boy. Pa-skating ang buga, boy. Huwag kayo dyan sa hard right, boy. Pa-skating. Nasa taas to. Okay, skating nga. Papal nga yung skating, boy. Silipin ko lang. Nasa taas. Ayun, nasa taas ka. Wait lang. Makro ka, boy. Dito kayo, makro ka. Angatin natin to. Makro ka, dali. Makro ka pa. In 3, 2, angat, boy. Angat. Dali. Nasa yung Phoenix. Nasa likod nila. Angat, Gar. Angat. Sa baba yung party ni Liel, boy, Okay, baba pa. Linis pa, boy. Linis pa. Okay, linis pa, Gar. Linis pa. Putang ina mo, sayang reso. Boy, Phoenix pa, boy. Phoenix sa taas. Angat ka, boy. Puking ina mo. Angatin nyo, Gar. Angat. Angat pa, boy. Angat pa. Okay, linis pa. Linis pa, boy. Angat lahat. Tapa pa yung mission sa taas. Dali. Angat lahat, boy. Angat. Reso pa tayo. Huwag na recover na dito pa. Bababa tayo skating, 3 to tragapang skating, boy. Pasok medyo mga namatay, boy. Bilis, pasok med skating lahat.
Ayun, may mga archer pa rito. Booking, ano. Patay nyo ayan, boy. Okay, kita tayo skating. Linisin nyo lang yan, boy. Skating pa, skating pa. Dali. Compress na. Compress nga, Gar. Traffic damage, boy. Ready, angat kaliwag doon, Atri. Inipsong sa alim. Angat, gago, angat, boy. Angat pa. Angat pa, Gar. Tulak nyo, boy. Tulak. Libal. Okay, liban lang, ha. Tulak pa. Baka masalubong nyo, ha. Liban muna, boy. Okay, liban lang. Tulak. Ayan na. Nakasalubong nyo na, boy. Tulak nyo. Tulak pa. Dali, malilimutan tayo ng Phoenix, boy. Tulak nyo. Tulak. Upper lang sa mayroon likod, ha. Okay, tulak pa. Yan yung mga archer, buha, boy. Okay, tulak pa, Gar. Tulak pa. Harap likod na sa baba. Phoenix, angat kayo, ha. Ready, harap lang. Bababa tayo, 3, 2, 1, baba yung mga memes, boy. Okay, palagpa dyan, palagpa, Gar. Palagan nyo, bes. Palagan nyo. Pasok kayo yung mga hindi na reso, boy. Okay, tulak nyo file to, ha. Tulak nyo, ha. Tangina, binibigay ko si Eke. Sabang nagko-comment, ang hirap, boy. Pasok kayo, boy. Tanginang yan. Reso, Biego, habang nagko-comment. Po, tangina, ang hirap talaga mag-EPS. LLL, boy. Tulak pa. At tara, pitik kayo, Miss Gar. Tara, pamid tayo 3 to. Tara, mid, bay. Kanan. Okay, kanan. Dama lahat. Dama. Okay, dama kayo, boy. Baka masalubong nyo yung MP, ha. Okay pa, skating tayo. Skating, papal, boy. Skating. Bilis. Skating, harap bilog, ha. Nasa bilog yung Phoenix, boy. Papal pa. Ready. In 3, 2, 1, tulak, bilog. Tulak nyo, boy. Tulak, 1. Up, tulak nyo, Gar. Tulak nyo, boy. Tulak nyo. Okay, tulak, bilog, boy. Tulak, ay gago. Sa Phoenix ko natutok. Tulak, bilog, boy. Harap likod. Dali. Harap likod. Compress, ha. Compress na, pedes. Walang kalabas, boy. Compress. Okay, pasok yung mga namatay pa, boy. Ayan yun sila, boy. Pupush yan, boy. Papasok Phoenix dito, eh. Wait lang, boy. Sige lang. O, tara, pupush na. Kanan muna, 3, 2, 1. Kanan. Kanan, boy. Kanan. Get, tulak nyo. Tulak, Gar. Harap kayo, gago. Kaya harapan nyo pa. Kanan, boy. Kanan lahat. Ready, babalik tayo bilog. 3, 2, 1. Balik. Phoenix naman. Phoenix, Gar. Phoenix. Get, tulak nyo pa, Phoenix. Boy. Tulak, Phoenix. Pasok medyo mga namatay. Bilis, kilis, Gar. Bilis. Kaya pasok pa mid, boy. Pasok mid. Linis kayo, Gar. Linis. Mabay, miss nyo, ha. May mga archer pa sa labas, boy, oh. Yung si Anton, boy, sa kaliwa. Putang ino mo, pinapak ng langgam. Pasok mid, boy. Pasok mid. Dali, raise kayo, boy, oh. Wait, putang ino mo, karuwasi. Pasok mid, boy. Pasok mid lang, wait lang, papasokin na natin yun. Tara, pitik kayo, Miss Gar, bilis. Ready, file, 3, 2, 1, file, boy. Putang ina mo rin, sigaw na pumitik. File. Gaya, tulak nyo. Sakupin nyo muna lower hagdan, ha. Nagka-clutch lang sa bilog yan. Gaya, habol kayo dun, boy. Habol kayo dun. Tulak nyo bilog, ha. Walang magtitira back, boy. Walang skill yan, tulak nyo. Gaya, tulak pa, Gar. Gaya, linis nyo, Gar. Wala na. Baby, gago nakable, ha. Wala na, naglabasan. Oo. Putang inang yan. Yun lang, yun na naman gagawin nila. Tara, pa-skating, ha, boy. Angat nga agdan. 3 to, tara, angat nga agdan. Angat, dali, abot pa image, boy. Angat. Angat, dito lang, ha. Dito lang, boy. Upper lang. O, tara, image na, ready pa, mid, liban. 3, 2, liban, boy. Liban. Okay, liban. Upper lang muna, boy. Papal. Dadiretso na natin to. Papal lang, ha. Tara, bilog in 3, 2, 1, tulak, bilog, boy. Skating daan. Gaya, tulak nyo. Tulak, bilog, bilog, boy. Tulak. Gaya, tulak nyo, bilog. Ayun, kaliwa. Gaya, pasukin nyo, boy. Pasok. Gaya, pasukin nyo dyan. Pasukin nyo, Gar. Manipis lang yan. Gaya, abusin nyo pa. Oh, harap likod, boy. Makro, harap likod. Makro, bilog nga lahat. Bilog. Papayamit sa kanya na MP, oh. Pasok medyo mga naman tayo. Tara, pitik image, boy. Ready, push ta kanan, ha. In 3, 2, 1, kanan. Tulak nyo, boy. Tulak, kanan muna. Kanan pa, boy. Kanan pa, ge. Palag dyan. Linis dyan, boy. Linis pa, Gar. Ge, palag pa, boy. Linis pa. Babalik tayo, bilog, ha. In 3 to, tara, balik nga.
Balik nga, nalinis na ako. Dito lang, macro ko. Huwag masyado bilog. Pasok mid namatay. Harap dyan, harap ka ng boy, ha. Tsaka hagdan, nandiyan natin, Phoenix. Si Pili, oh. Patay yung mga ano. Hop, Compress ka. Dali. Papemage na ako. O, tara, pitig kayo, Mish Gar. Pitig, ready. Angat tayo, kanan, ha. Dali, in 3, tuwa lang atagdan kanan, boy. Dali, baka na dyan, Phoenix, boy, ha. Wala magtitira back. Angat. Angat, boy. Liban. Nasa baba yung Phoenix. Gaya, liban. O, balik. Upper lang. Balik, boy. Nasa likod yung Phoenix, boy. Baba, in 3, 2, 1. Babayin nyo. Baba. Gaya, tulak nyo yan. Tulak nyo, boy. Baka nasa likod nila MP, ha. Gaya, tulak nyo pa. Hanggang taxi dilaw lang, ha. Hanggang taxi dilaw. Pumasok na rin MP, boy. Ready. Macro ko, ha. Taxi dilaw lang. Macro. Ayun na. Harap na mo, boy. Ready, 1. Palag nyo dyan. Gaya, palag nyo, guys. Palag nyo pa. Gaya, palag pa, boy. Palag pa. Tulak yan, ha. Tulak, boy. Diyan kayo sa... Ano, damo. Boy, damo kayo pumalagar. Damo. Okay, damo. Compress ka, gitna damo, boy. Papasundot ako, MH, boy. Diretso tayo, R. Compress, macro ko. O, tara, pasok ka rin mga namatay. Tara, 3 to, tara, par na. Pitikan niyo, MH dyan. Dali, par na, boy. Dali, par. Pasok ka rin mga namatay, boy. Dali. Papasok yung MP. Lutan nyo ng box yan, ha. 8, 7, 6, bilog lahat. 5, 4, 3, 2, bilog, boy. Ready, 1. Gago palagay nyo dyan. Ba't ako lumulubog? Di pala ako hitter. Puta na. Lumabas yung mga bobo. Putang ina nyo. Hindi kayo. Mga tanga kayo. Inang yan. Bobo putang. Sabi nga, Justin. Ampres pa ba? Bob nyo muna yung mga namatay, bay. Bobs nyo muna, garo. Alam mo, multitasking. Tara, pitik tayo, Miss Bay. Ready, 3, 2, tara, push, bay. Sala. Ito, tulak nyo. Gaya, damo tayo, damo. Gaya, damo. Wag, balik, lower ragda. Naangat tayo. In 3, 2, 1, angatin. Lilipad sila, angatin nyo. Angat, lilipad sila, boy. Angat. Gaya, angat, boy. Angat. Angat, linis lang dito. Dito lang muna, upper, ha. Upper lang, reso nyo ano matay, boy. Reso nyo. Reso nyo, gar. Tangina nyo, nilutan nyo pa ako ng speed up, mga bobo. Okay na, tara, pitik nga, MH, boy. Pitik nga. Ready, harap lilog, babalik tayo, Phoenix ulit, ha. Wait lang, boy. In 3, 2, tara, baba, boy. Balikar. Tulak nyo, boy. Okay, malayo yung MP, ha. Yung poke na tatakbo lang naman. Tulak nyo to. Ready na, 1. Up, gaya, baratan nyo, boy. Okay, tulak nyo, gago. Lumubog kayo, mga EPS. Dali pa Yung mga ako. archer na lumulubog, boy. Ihon nyo agad. Letso. Palag pa, boy. Balik mga bilog nga, harap likod, boy. Baka nandiyan na MP, ha. Reso daw pa tayo, boy. Reso. Compress na dito. Huwag nyo pinilip dyan, bro. Gago. Dali, papa-MH na ako. Tara, pitik MH, boy. Ready. In 3, 2, 1, push. Tulak nyo na. Wala magtitira, boy. Tulak. Kaliwa. Okay, tulak, kaliwa, boy. Tulak pa. Yun lang, panis kayo. Tulak pa, boy. Tulak pa. Hello? Kaya ba? Tulak. Okay, palag pa, boy. Palag pa, gar. Mangiw kayo, boy. Okay, palag pa, boy. Ina mo, iniwa ko ni Risky. Tara, babalik tayo, bilog. 3, tara, balikar. Pasok ka rin, mga namatay. Bilis, boy. Bakit? Paano sayang? Yun lang, tangina. Kaya pasok ka rin, mga namatay, boy. Pasok ka rin, boy. Tara, pitik tayo, MH, boy. Ready, 3, 2, 1, tara, push, boy. Push. Angat, tagdad, boy. Angat. Okay, liban tayo. Ayun na, tulak nyo dyan nata, Phoenix, boy. Okay, tulak nyo. Wala magtitira back, boy. Tulak. Di marunong pumesta yan dyan. Okay, tulak nyo pa, gar. Tulak pa, boy. MP pangat. Okay, tulak pa. Upper lang, ha. Abot pa. Upper lang, boy. Tapal, boy. Ba't tumatakbo kayo? Tapalan nyo, gar. Tapal, gar. Okay, tapal. Upper lang muna. Wala mo nang bababa. Tapos si MX, boy. Tapalan nyo, gar. Boy, tapal, boy. Okay, mga namatay. Compress ka, upper. Macro ko, boy. Tapak medyo mga namatay. Bilis, bako na iba. Dali. Dali, boy. Compress. Pitik nga MX dito, boy. Tara, pasok kayo mid, boy. 3, 2, 1, tara, push ka. Bilog. Push nyo, skating. Phoenix, tulak nyo. Yung iba kasi nasa baba na agad, eh. Tulak nyo, boy. Nakayo na yung mga Phoenix, okay? Tulak nyo pa.
Tulak nyo pag-ar, bilog, pasok mid yung mga namatay boy ha. Okay, pasok mid boy, pasok mid. Yung party ni Lil boy, masundot kayo dyan. Dito na bilog. Ayun po, may mga archer pa ng Phoenix Gar oh. Compress ka, pwede ka boy. Ayun na boy, makakombo na kayo ng Iron oh. Ayaw nyo pa ako compress, potak. Na compress ka boy! Tara, pitik kayo Mage Gar. Pitik nga, ready, 3, counter push, kaliwa. Kaliwa boy. Kaliwa, dito sila, oh. Pedes nga, pakapal nga muna Pedes boy. Papal. Baka nandito sa sulok ah. 3, counter push, sulok boy. Sulok. Tulak nyo sulok. Meron mga archer sa kanan ah. Okay, tulak nyo boy. Okay, tulak pa. Palagay dyan Gar. Okay, papalag nyo Gar. Palag nyo boy. Palag. Okay, papalag pa boy. Palag pa Gar. Okay, palag pa boy. Susulok kayo lahat. Sulok, harap mo boy. Ang palag, Pedes. Macro boy, Pedes. Ready sa Phoenix boy. Harap skating. Oy. Walang habol boy, papayami siya. Dali. Ready, tapak mid yung mga namatay boy. Pasok ka kayo mid boy, pasok mid. O tara push skating, 3, 2, 1 push skating boy, skating. Dali, andyan sila oh. Tulak skating boy. Tulak, pasok mid yung mga namatay. Again, tulak pa skating. Tulak boss, tulak nyo skating boy, linis pa. Beso. Bilog. Pasok mid na lang yung mga namatay boy. Bilog na, linis na Gar. Dali. Wala naman ata namatay sa party ko, di naman mag-ES. Wait lang ba ya? Tara, pitig MH boy. Iso sa Bruce ko. Tara, wait lang boy. Teka lang. Teka, kanan niya tayo, trito, tara, kanan niya. Kanan boy, kay kanan pa, wala angat dyan. Kanan, kalsada lang boy. Kalsada lang, wala magdadama boy, kalsada. Kaya nga, kanan pa nga. Liban nga tayo, liban. Izo? Nawaragdan lang ah. Eto, tulak naman. Nagkagulutan boy. Tulak pa. Okay, palag pa boy. Palag pa. Huwag kayo magpalubag mga EPS. Tumula kayo, lawaragdan tayo takita. Dali, lawaragdan boy. Wala na mag-ano dyan. Harap talikod dito boy. Hello? Nasa bilog na kayong lahat. Compress. Gagalaw din tayo. Dali. Ano ko dito, lawaragdan na. Hello? Harap talikod na kayo na. Ready one. Up, okay, palagan nyo. Inemission ko ng party ko. Tagal nyo ako compress Gar. Okay, palag pa boy. Okay, palag pa Gar. Tulak nyo. Damo lahat. Damo. Archer nga pa. Suyo archer sa may ano. Kalsada boys. Ito pa kalsada po. Kalsada pa boy. Already. So pasok Phoenix B. Pasok ka rin mga naman tayo boy. Tara tulak ka tayo R. Sabay macro ko. In 3, tulak ka R. Baka na dyan yung Phoenix eh. Okay, tulak R. Ito parte nila Lilo. Patay niyo ang puking. Patay niyo boy. Nice one. Pasok ka rin mga namatay. Pasok R boy. Ako na pipitik boy. Tara pitik tayo MH Gar. Harap boy man. Up. Balag boy. Puta na nagkakagulatan na naman Gar. Balag boy. Gago nalubog yung mga archer nila mes oh. Putang ina mo. Puro sakit sa katawan. Sa bilog boy, may archer ah. Wait lang, ready. Reso pa tayo. Pasok R boy. Patay ko. EA mo nagamit agad ah. Putang inang yan. Ito ulit oh. Ayan. Iso, Ito boy, Bruce ko. SP pa. Compress boy, may second image pa tayo ah. Tara, pitikan nyo na Gar. Ready, 3, 2, 1, push ka, push, kaliwa, walang angat dyan ha. Okay, kaliwa. Damo. Damo boy, damo. Okay, damo hanggang ambulansya lang boy, taxing dilaw lang Gar ha. Ito, tulak nyo, okay, tulak, taxi clash. Okay, tulak nyo, nasa likod nila. Phoenix boy, taxi clash boy. Taxi, okay, palag pa. Boy, sa kaliwa pa, ayan na, Phoenix pa. Okay, palag pa, Phoenix Gar, palag pa boy. Bawal strike, putik ko naman ito, BA, pumalag ka dyan. Palag pa boy. Putang ina mo, nagre-reso BA, palis. Palag pa Gar, okay, tulak nyo pa dyan boy. Palag pa, papatulak tayo pa bilag boy. 3, tara, tulak bilag na. Wala na yan, isa na yan. Pasok medyo mga naman tayo agad boy. Okay, pasok dito boy. Parte nila yan sa likod ah. Kailang, palagan nyo ato boy. Skating nga ako dun. Mga namatay. Skating, gapang boy. Dali. Putang ina mo, naiupa kayo. Dami ng side sa katawan boy.
Skating pa, skating pa, skating pa. O, tara, tulak tayo, bilog ha. In 3, 2, tara, tulak na boy. Tulak, palag boy. Asan yung mga pumasok? Gar, patay na kayo. Okay, palag pa, tulak nyo pa. Pasok nyo pa mid boy. Pasok pa mid. Putang, ina mo kan. Pasok pa mid ka, pasok pa mid. Sa bilog na kayo kumlash boy. Sa bilog. Okay, sa bilog pa kayo kumlash gar, sa bilog. Compress na bilog gar, compress. Pasok mid ni man. Dali, magkaklas sila boy, compress agad. Harap, ready one. Up. Okay, palag dyan. Balik gar. Reso nyo nga yung bobong Brian boy. Bago Reso na naman kliban yun. ako guys. Wait lang gar, gayaan nyo muna sila tumulak. Wait lang ha, papaupa na eh. Off mic pala ako, yawas. Wait lang boy ha, wait lang. Ayan na, nandiyan na yung pinakita na nila, babalik na yung Archer ha. Tara, pitik tayo, Mace ka, ready. 3, try skating boy, skating. Lower ragdan nga, kaliwa, baka nandiyan na sa taas eh. Lower ragdan. Angat boy, angat. Angat gar, liban nyo, baka nandiyan yung pitulak niya. Okay, liban nyo pa, tulak nyo pa boy. Tang, inang lag talaga, nagtiteleport. Oh, liban. Upper lang ha. Upper lang gar. Kalma muna. Ready. Hello, andyan ha. Wait lang. Liban boy, liban nagtan ulit. Liban. Liban boy. Ready, 3, 2, 1, baba. Babay nyo, 1. Up, kaya babay nyo dyan. Di kayo kita nyan boy. Gato na kayo, sige boy. Kaya tulak pa. Tulak pa garpo. Kaliwa. Phoenix pa kaliwa boy. Phoenix pa kaliwa. Phoenix pa palagpagar. Putang ina mo, ano yun? Phoenix pa, palagpa boy, palagpagar. Palagpa, compress ka lang, ragdaan dito ka kayo nabaguan boy, image ako party ko, dali. Palagpa, pasok kayo agad mga namatay boy. Pitik nga image lahat boy, pitik nga yung mga boy dito. O tara tulak bilang 3, tara tulak boy, 8, 7, 6, 5, 4, Bisan. 3, 2, ready, 1. Pita mo lang yung pigar, sipahin yan. Sipahin nyo boy, kanyan. Okay, kaya nyo pa. Putang ina kayo, kanyan boy. Putang ina mga bobo lang yan, ipapatalo mo kayo dyan. Yung pa, tulak nyo pa boy. Saan yan? Sa'yo. Pasok L, pasok L. Pasok L. Diba, putang ina, 2 beses silang nag-RG, putang ina, mga bobo talaga. Pasok pa L guys, pasok pa L. Ako na magbibigay sa'yo, Otis, di ka nila binibigay eh. Bigay ko yan. Atreves pa ready, 3, 2, antara po siya, angat kanan. Angat kanan ba yan? Tumama sa lubog niya yung Phoenix boy, nasa unahan yung Aegis boy, pisot yan. Okay, liban. Diba nag-clash sa Arboy, putang ina. Baka sa mid to, okay, babayin nyo kayo skating boy. Baba. Okay, pa-ambulansya boy, pataksin dilaw. Okay, hanggang damo. Damo pa. Wala. Hanggang damo lang tayo, hanggang damo gitna lang boy. Wala na, nasa arka. Sinabangan sila boy. Mapatakboy na ata tayo ulit ah. Kung hindi sa damo, sa baba. Dito lang muna ba eh, nasa labas pa eh. Parehas nag-reset ang puta, wasak sila sa Phoenix. Tara, pitik. Par tayo, ay 3, 2, 1, par boy. Baka boy, par. Okay, tulak nyo na gar, kaliwat kanan boy, pwesto kayo at tingin ka sabay. Walang magunan, okay, tulak nyo, ready, hitabol na yan. Phoenix lang yan, 1. Up, tulak nyo, patay talaga kayo dyan boy. Tulak nyo, okay, tulak. Utang ina mo, tanda. Palinis pa, wala mareso gar. Compress boy, compress gar. Sayang, di mo diniyod eh. At image boy, pitik na ready. Tara 3, 2, 1, push ang katagdan kaliwa. Angatin nyo boy, angat. Gabi, nahabol namin si Iron Shore. Angat lang. Wait lang boy. Wait lang. Tara liban, 3 to, tara liban. Wait lang, baka nasa baba eh. Ito, Yan, dito, ikaw. tulak nyo, upper. Tulak, 1. Up, tulak. Gago pa, escape boy, tulak 1 dyan. Gago. Amon bray, puking mo. Tulak boy. Nag-light speed yung tanga. Tulak pa pala dyan, upper lang ha. Yung mga nasa baba boy, bakit na kayo gagi? Susutin nyo gar. Kaya palag pa upper ha. Ay pa, upper lang muna. Gago, nireso ako. Upper pa boy, upper pa. Sino pa boy dito?
Compress ka, tapal Phoenix boy, tapal Tara, boy. palag to. Tapal gar, tapal, booking na nyo, tapal, palag pa yan. Palag pa, wala mo na papasok, tapak mid game mga namatay. Tapak lang, huwag yung pumasok ba ha? Already boy, palag pa, MH game mga boy, dito takbo tayo par. Pasok ar yung mga namatay boy, ara. Dito takbo par boy. Ubus pa gago. Ar, MH tayo dyan boy, arta. Pasok ar. Ang ina mo ang MP ka, pumasok na mid ang puta, nagpatapak lang ako. Okay, ina nyo. Ay tayo mid. Ang ina mo, Banjo, bungol ka Gago ba? naubos pa yung Phoenix dun, bes. Ina mo, nakita ako. Pasok Arbay. Arpa, may mga gumagapang pa. BA Hindi pala sayang reso ni ano, ni Smoke. Ayun na, tapos. Wala na, mare-report na naman ako. Naka-AOE na naman ako dun sa taas na yun. Preso nyo yun, no? Tara, pitigan nyo MH yan, bay. Inamatay, SU nyo. Utang na, anong ginagawa mo dyan, Misor? Tara, 3, 2, push, bay. Dito lang, crossing lang muna, wait lang ha. Makro ko, boy, makro ko. Harap. Harap, boy, 3, tara, tulak. Tulak nyo, gar, tulak, eh. Tulak nyo, gar, tulak. Kisanin kayo yung sila Liel. Tulak nyo, boy, tulak pa. Palag nyo, boy, palag nyo dyan, gar. Phoenix Palag pa, nyo, baba. mag-iw kayo, Uy, mga tanga ka ba? boy. Sila yan, nasa likod nyo, ha? Hagdan, Phoenix pa, harap hagdan. Walang aangat ta, palagan nyo lang dyan. Putak, ina mo ni Chakoy ba? Ulul, aray. Yun lang, namatay na ako, boy. Dali, palag pa dyan, boy. Palag pa, boy. Kaya pasok na ka-ari mga namatay, boy. Pasok. Yung mga boy pa dyan na hindi na papalag, boy. Takbo na pa. Basay tayo, boy. Lakad kayo konti. Basay tayo. Parte ni Lil. Basay tayo, boy. Lakad konti, boy. Basay. Makro ko, lakad konti. Dali, may mga kinakat to. Dali, may mga archer dyan eh. Basay. Lakad konti. Dito tayo mag. Dami pa nila ron, oh. Patay ako ni Hilda po. Ano mo? Ay, nakatara, pitig damage ka. Ready. 3, 2, tara, push. Angat. Angat, boy, angat. Papal muna sa taas, ha. Papal, baka nasa baba. Okay, papal, boy. Sa baba yata, bes, sa Papal sulok. na taas, boy. Walang lilipan. Andyan nata, boy. Sige, bababa ulit tayo. 3, 2, 1, bababa. Kalsada lang daan, boy, ha. Tulak, sulok, boy. Okay, tulak. Kalsada lang, boy. Kalsada lang. Ready, tulak nyo. Nasa pulis, hello. Pulis, tulak nyo, boy. Tulak. Kaya tulak pa, palagpagar. Nice one. Kaya tulak nyo, boy. Kaya palagpagar. O, Tits, tumayo ka dyan. Pukin ang ina mo, tinatamad ka ba? Felix, palikod pa. Putang ina, patay ako. Likod, Felix Pagar. Kaya palag, Felix pa. Makapal sa melo, Mr. Singh. Ano, palag. Seryoso ako dito. Palag pa, compress na kayo. Basta Phoenix, update ako, gar. Patay ako eh. Boss. O, compress na kayo, dali. Pitik na kayo, MH boy. Takbo na pa mid. Pasok medyo mahal matay, bilis. Compress na, gago na dyan na yung MP boy. Kaya Dali. commander to ha. Tangina, higa ka lang higa eh. Tamad ka, babay. Talang pa mid, dali. Papasok yung Phoenix, gago. Yari kami rito. Aray ko, nahilo ko. Wait lang. Utang irang. Tumal ka ba, boss? Higa lang higa ang puta, nagsusuntukan sila doon. Press mo pa. Ready. Pitik image ba? Kanan lang, itinita kanan. Kanan. Kalsada lang boy. Kalsada. Kanan ulit. Babalik ata yung piron eh. Okay, kalsada lang boy. Ito ka, bumalik ko. Tulak nyo, 1. Up, gago tulaler. Nintendo nag-box! Tulak boy. Okay na pag naubos kayo dyan, boboring kayo, guard. Bakon, Tito Peg, tinatamad ka rin. Ito, BA, oh. Balagyan boy, oh, harap likod. Makro ko, boy. Makro ko. Wala na abol, boy. Makro ko, resto patay. Harap Phoenix, boy, yun na, ready 1. Putang ina, naka-ready na kayo dyan, boy. Pag di nyo pa naubos yan, pukin ang ina nyo. Tulak, boy. Babalik tayo, ah. In 3, 2, tara, balik. Gago, dito lang, boy. Nandiyan sa medyo MP, boy. Pukin ang ina nyo, compress lang. Resto patay. Mga namatay nga tapak na mid, boy. Tapak lang muna, ha. Wala papasok, boy. Compress pa. Puta na, Hades dito, compress. O, tara, pitik nga, Miskar. Tulak tayo pa mid. Pasok mid na, boy. 3, 2, 1, tulak pa mid, boy. Tulak. Tulak nyo, bes. Takin ubos pa sa inyo yan. Kahit ilang round pa yan. Tulak nyo, boy.
Kaya tulak pa. Wala pa ako reso eh kasi. Tulak nyo gar. Palag pa boy. Palag pa. Gar. Burnek. Putang ina mo. Bumangon ka dyan. Bobo ka ba? Palag pa boy. Phoenix pa gago. Putang ina, pinagpasapasaan ako ng tornado. Ang ina-unli class Putang ina mo Lil. Gago ka. Wag ako. Okay. Tulak bilog. Yung mga nabuhay boy. Tulak bilog. Lahat na mga namatay boy. Pasok mid. Bilog lang boy. Oy kalbo. BA oh. Putang ina mo. Pasok mid boy. Okay, pasok mid. Yung mga mahatak mo ba? Ito ako bilog. Gagay parte ni Lil boy. Jem, binibigyan kita ng MH para sugurin sila. Sugurin mo boy, pukin ang ina mo, may MH ka na oh. O ito pa BA oh. Puta ka lang yung mga yan, ayan, palaga mo, puta na patay mo lahat boy. Compress bilog gar. Compress Ang bilog. gago ba't nag-image agad mo? Compress bilog. Compress lang, wait lang, pala MH gar ha. Messi lahat party ka na. Trapit ka MH gar ready. Ha? Empisan. Tara. Kaliwa, boy. Kaliwa. Angat, tapper, boy. Angat, papaipit tayo. Gaya, angat. Tulak nyo. Gaya, tulak. Nandiyan yan, boy. Gaya, tulak. Gaya, tulak pa. Ayan, babayan, oh. Putangin na nyo, andyan, boy. Tangin na nyo, huwag kayo makinig kay Banjo. Tulak. Yun lang, party lang ni Leon yung nasa baba. Boy. Tangina mo, mali ako nang nakapasok mo. Wala na, nandito na sila Leon sa likod. Wala na mag-rest. Tayo day. Patangin na nyo kasi lumingon yung mga kasama. Si Liel lang nandun, boy. Lagi nakabukod yun. Tapakel! Akin. Tapakel! Huwag nyo re-report si Liel. Ng main. Tapakel lang ha. Tapakel lang. Lipat nga mid, boy. Lipat mid. Tara, Trito, pasok mid, boy. Pasok mid ha. Pasok mid, gar. Ay, gago, looter. Tara, pitig MH, boy. Pitig, ready, angat kaliwa. Trito, angatin nyo, Phoenix, boy. Gaya, angatin nyo. Gaya, angat, kaliwa. Linis pa, boy. Linisin nyo dun, boy. Tangina, mukhang naramdaman tayo, boy, ah. Gaya, liban. Lola, sa upper, boy, tulala, oh. Tulak nyo, gar. Tulak nyo pa, gar. Gaya, palag pa, boy. Nice one. Gaya, linis lang, upper lang, boy. Gaya, linis pa, gar. Linis pa. Okay, roll. Upper, boy, upper. Upper, boy, dali, upper na, makro ko. Makro, gar. Rest nyo kung may namatay man, gar. Wala. Tara, pitik na MH, boy. Babalik tayo, mid, ha. Trito, tara, balik mid. Balik mid, gar. Balik. Baka makasalubong niya MP, boy. Ayan na, tulak nyo to, ready, tulala, oh. One. Tulak nyo, boy. Tulala si Brian, gago. Tulak nyo, boy. Ayan, tumayo ka. Tangina mo, ka magpaliwanag. Tumalag ka ulit dyan. Pukin ang ina mo. Tangina naman. Upper lang, boy. Wala pa mamalo dyan. Phoenix, ha. Reso patay. Recover taas. Dali, recover taas, boy. Reso patay. Tapal. Pukin ang ina. Sarap. Tapal na. Wala papasok, boy. Okay, tapal pa, boy. Pitikan nyo nga MH na dyan, boy. Pitikan nyo na nga. Gapang na kayo pabilog. Yung mid, ha. Pasok nga mid, boy. Pasok mid yung mga mid. Dali. Tulak nyo mid, boy. 5, 4, 3, Bobo ka. 2, ready, 1. Pitable na MP, boy. MP. Pasok mid lang yung mga namatay, boy. Dali. Gar. Dali. Palag pa, boy. Bilog lahat. Bilog, boy. Huwag kayo magtira back. Mga bobo yan. Tangin na kayo. Kaya nyo. Pusin nyo, boy. Papartidaan nyo lang, ban. Wala ko reso. Sige, palag pa, boy. Pasok mid lang, boy. Okay, pasok mid pa, gar. Pasok mid pa, boy. Linis. Di ba? Putangin na. Pili, Yan, boy. Mga bobo lang yan. Putangin na iyon yan, oh. Si Lel, boy, oh. Putangin na sa alin niya, boy. Pasok mid pa. Tara, pitik MH, gar. Pitik. Ready. Angat kaliwa. 3. Angat, boy. Angat, papalan sa upper. Wala magliliban, ah. Papal lang. Tara, liban na. Gago magkakasyado. Liban, gar. Liban. Upper, papal, ah. Papal lang muna, upper, boy. Nagtakbuhan, hindi na tuloy. Sumundot lang atas yan, boy. Diyan lang muna, ah. Wait lang, gar. Liban pa nga dito. Kabilang hagdan, boy. Liban. Dali. Hindi na Phoenix, ha. Nandyan nga. Dito lang, boy. Walang bababa, boy. Huwag nyo silipin. Pukin ang ina nyo. Ready, boy. Bibilisan lang natin tong Phoenix. Sarap likod, ha. In 3. Wag. Ay, putang ina mo. Isa pa. In 3, 2, 1. Tulak, Phoenix, boy. Tulak. Tasarap agad likod. Lubugan nyo, ha.
Harap lang, boy. Tulak pa. Harap lang ha, wala pa push ng likod. Harap yan na, ready. 1. Palag, boy, palag. Putang, ina mo, nag-miss. Palag pa, Ang mo, palag pa, sayang. palag pa, boy, palag pa, MP. Kaya pa? Di kaya? Boost tayo. Palag pa, boy, palag pa. Palag pa, boy. Putang, ina mo, hindi ako nakalabas. Sablay na kay Rezo. Tapakil, boy, tapakil. Tapakil. Hindi ko kasi makita yung MP ko nasa. Pasalin na doon ng guild yung patrol. Tapakil, boy. Tara, 3, 2, tara, pasok, El boy. Agad, Pasok, this El is boy. ano. Pasok, El boy. 8, 7, 6, 5, 4. Pitig nga, boy. 3. Oh, Phoenix mo na. Ready na ako. 1. Phoenix mo. Ito mo lang, boy. Gago, kito lala. Palag pa, boy. Palag pa, boy. Palag pa, boy. Palag pa, gar. Ready. Pupus tayo. Lower ragdown. 9, 3, 2, 1. Push. Lower ragdown, boy. Lower. Kaliwa, ha? Baka nasa kaliwa pa rin yung MP, boy. Kaliwa. Kanan sila. Wala, nasa kanan. Lower ragdown lang kanan. Lower ragdown kanan, boy. Dali, 3, 2, 1 lang. Tangat. Gabulin nyo. Tulak, boy. Tulak. Ayun yan, gar. Tulak nyo, boy. Dali. Ang ina mo naman. Ay, boy. Pins pa ang puta. Tulak nyo, gar. Tulak. Lala. Tulak pa, boy. Tulak pa. Balik. Upper, balik. Wala na kalaban. Balik na, boy. Ready, pasok El, mga namatay. Pasok El, gapang nga pa, bilog, boy. Gapang bilog. Gapang bilog. Bilis, gapang. Online na sana dyan. Yeah. Pasok El, boy. Pasok El, yung mga namatay. Gapang nga. Nasahog doon yung Phoenix. Makro ko, lakad kayo, konti, boy. Makakat na kayo, boy. Lakad. Dali. Ayun, harap, boy. Ready, 1. Up. Palagay nyo, boy. Tulak may MH, gar. Tulak yung nakasundot yung FS, boy. Tulak. Palag pa, boy. Mga lumubog sa kanila, boy. Yung ano. Na yung muna. Palag pa, boy. Pabalik tayo. Balik. Gagi, may MH lang pinatulak ko dyan. Ba't magapa kayo? Balik muna. Pero daw sinigyan po salita. Pasok El, boy. Yung patrol, kanina pa sa nurse, si Dominic. Ito na magbibigay. Saglit. May slot ba? Complex pa, boy. Meron. Saglit, pag mamatay ako doy. Saglit. Labas muna ako doy, ah. Tara, pitik MH, boy. Pitik. Ready. In 3, 2, 1, tara kanan, boy. Kanan. Huwag kayong mga dyan. Kanan. Doy. Kalsada, boy. Kalsada. Kalsada, gar. Kalsada, boy. Kalsada. Dito lang. Sulok ka muna, boy. Ready? Tutulak tayo skating, ha. In 3, 2, 1, skating, ha. Skating, boy. Angat sa taas. Angat, boy. Nagka-classic sa gitna. Dali. Angatin nyo, gar. Angat. Paliban, boy. Tulak nyo pa, boy. Nagkakit tayo ng paras bading, oh. Pukin ang natulak nyo, boy. Linis pa, gar. Linis pa. Tangina mo. Wala akong napatay doon. What's up doy? Sinali pala si ano? Sino nga yung sinali mo dito, Sai? Sa slot niya ano yun? Yaba, no? Wala akong sinali na gago. Si Otis, kinig ko yung amaw, boy. Oo, yan nga. Upper mid, boy. Yung sa Uragi, ha. Sino sinali sa start yung sa Uragi? Pasok medyo mga nasa labas, boy. FS. Gapa nga yung skating, boy. 3 to try skating, ha. Gapa nga yung skating, boy. Skating lang, ha. May Phoenix dyan, boy. Dali, papapitig ka MH, boy. Tara, pitig na, boy. Tara, 3, 2, 1, tulak, Phoenix, boy. Tulak nyo bilog. Tulak, boy. May nakawalang archer, ha. Okay, tulak nyo pa, boy. Okay, tulak pa, gar. Tulak pa. Linis ka, boy. Patrol doy. Okay, skating lang, boy. Skating. Balik. Wag. Bilog ka. Makro ko lang. Dito pala, crossing lang. Dali, nasa kaliwa na MP, boy. Harap, boy. Reso nyo yung mga namatay muna. Reso nyo pa. Tara, pitik MH, boy. Tutulak natin yan, ha. In 3, 2, 1, tulak. Kaliwa, boy. Tulak, boy. Tulak. Okay, tulak nyo. Tulak pa, gar. Tulak pa. Dali. Linisin nyo, gar. Linis. Wala naka skill doon. Linis pa. Okay, linis pa. Babalik tayo bilog, ha. 3, 2, 1, balik na bilog. Reso, patay, boy. Pasok medyo mga namatay, boy. Gago, nakapatay pa si Liel. Isa ano. Pasok mid, boy. Compress nyo, Otis. Ang layo mo. Call Nips, di ko masali yung Call Nips. Yung patrol. Full slot. Puro naglalaro lahat. Gago, dalawa kinig pa yung akin, amaw, ha. Yung sa Kuragi yung isa, ha. Trappitic image nga, boy. Full slot nga, tumalis nila sa Okay, kaliwa, boy.
lang. Basta kinuha ko lang yung kay ano. Kaya kaliwa, tulak nyo gar. Kaya dama, boy. Dama, tulak. Pakapal nga tayo gasolinahan, gar, kanto lang. Makro ko, boy, kanto lang boy, kanto lang. Hello? O, tara, pupush tayo bilog, in 3, 2, 1, tulak, bilog, boy. Kaya tulak nyo. Ang kalat nyo, boy, wasa kayo dyan. Kaya tulak, gar. Tulak, boy, tulak pa. Patay agad si Brian, pukin ang ina mo, tayo ulit. Palagba, boy, tulak, bilog, dali maliligra kayo ng Phoenix, ha? Kaya tulak pa. Lilis ka, ako, press harap likod, boy, ready, 1. Phoenix na, boy. Harapan nyo, harap na lang. Hindi kayo nakapungusto, walang epic. Okay, tulak ka, bas nga lahat, bas. Pasok ka agad, bangon nga. Papasok yung MP, boy, bas. Nakaraw, boy, na, compress ka. Compress. Lumabas. Wala, putang ina, natakot. Compress, boy, compress. Pasok, Pel. Lakas ng ulan, boy. Nasa area yung MP. Oo, lumabas. Pasok kayo, Loti. Gago, nasa ka na. Lagi ara akong pumasok, sabi mo eh. Pasok kayo. Wala na natin ng great team, boy. Tayo kasi, boy. Gago. Tangina, may looter ng speed up. Ang titigas na mukha nyo, boy. O, tara, pitigay mo ka ready. 3, 2, 1, tara ka tagdan kanan, boy. Baba, wag. Baba, boy, baba. Magsisid siya ata to. Baba. Okay, baba, boy. Baba, boy. Kanan, pamid, boy. Gago ka lang si Silip Janggar, okay, pamid. Liban, boy. Liban pa, kanan pa. O, dito lang, gitna lang, boy. Wait lang, Diyan lang muna kayo, boy. Already, boy, compress, pitig MH guard, dali. Mid tayo, angat tayo, 3, 2, angat mid, boy. Angat mid, nag-glass na rito, boy. Angat mid, boy. Angat mid, no? Kaliwa. Baba muna, Look, Phoenix muna, boy. Phoenix, taas yung MP, boy, Harapan nyo Agdan, boy. Ready, harap na. Harap MP, boy, harap Agdan, 1. Harapan nyo Agdan, best. Harapan nyo. Harap Agdan, boy, harap. Harap pa, boy. Okay, palagpa, boy, MP, gar. Palagpa, boy, tulak pa. Lakas ng ulan, putang. Matapos pala. Okay, palagpa, boy, pasok mid nga agad yung mga namatay, boy. Okay pa, marami pa ba? Compress nga. Masok Wala Phoenix, na. ha? Pumasok Phoenix, boy. O, tara, gapang tayo lahat, boy. Okay, gapang mid, boy, palagan nyo. Hita mo na ba yan? Kita mo Okay, na, ready, hita mo na, ready, 1. Okay, palagan nyo, boy. Hita mo na. Pasok lang mid, boy. Okay, pasok lang mid. Wala ko reso, boy. Okay, compress bilog, boy. Pasok pa mid, gar. Hello? O, tara, pitig tayo, boy. Pitig ka, party ka, boy. Ready, 3, to, tara, baba. Baba, boy. Baba na tayo maglaro. Mukhang kukunin na nila, Okay, silip message, boy. Baka sisipahin nyo agad pag nandyan, Okay, silip, back pag wala. Wala. Kaliwa, boy. Uy, kaliwa, gagawa sa kayo. Asan yun? Kaliwa. Saan pinatay si Shaq na, boy? O, saan yun? Sa medyata. Sa skating, MP. Nasa mid nga, boy. Harap nga likod, boy. Compress nga. Compress. Dali. O, tara, pitig MH ka. Rangatin natin ulit. 3, 2, angat mid. Pasok mid yung mga lakat, boy. Gaya angat, boy. Angat. Skating mo na pakapal, boy, Skating. Tulak na, boy. Gaya, tulak pa, ga. Tulak pa. Ang ina mo. Kaliwa pa, Phoenix, boy. Gaya, kaliwa pa, boy. Kaliwa pa, boy. Palagpa, skating nga lahat, boy. Skating, walang lalayo, gar. Gaya, palagpa, skating pa, boy. Pasok mid yung mga namatay, boy. Utang, ina mo. Pasok mid ba, boy? Okay, pasok pa mid, gar. Pasok mid, boy. Pasok mid. Bilog na lahat, boy. Bilog na. Bilog na, gar. Bilog. Dali, boys. Pasok pa. Isang baksa lang to, Tito Mick, Kapal pa, Iwan. Gago. Ano yan, Umorong. Palagpa. Okay, pasok lang na pasok, boy. Rest pa tayo. Ang insan ako na iyo nitong animal nito. Compress
na, dali, compress na, magsisip sila boy. Baba na yung MP ang Compress, sa'yo. pitik na, may scar, pitik na boy, ready. In 3, 2, 1, push, baba. Klasin nyo boy, tira back nyo lang sa siege boy Sit siya ya. siege nyo boy, paluin nyo yung MP boy, paluin nyo, wag yung siege okay. Clash nyo boy, tumakbo. Hindi. Tulak na pa, nice one, game, pusin nyo. Pareso ako? Reso ka patay boy, reso patay. Hindi na ako nare-reso. Reso patay boy. Makro ko nga boy, Dali, reso patay pa. Wala na. Reso nyo patay. Dapat pala sak, inombo mo na sak eh. Oo nga eh. Akin ang dami din, kukuyugin ako nung mag-isa eh. Pitik ka, MH boy, pitik ka, makro ko. Dali, 3 to, tara, makro. Dito lang muna. Liban pa nga, para si Dungeon. Side 3 to, tara kanan boy. Kanan. Okay, kanan. Dito muna boy. Dito. Wait lang. Isa pa tayong kanan, 9-3. 2-1 kanan. Okay, dito lang muna gar. Ayun na MP oh. Dito lang, makro ko lang. Wala na makulit boy Pesto lang boy. Pesto boy, harapan nyo lang Ano ba? Hindi kayo kaya basagin yan. Harapan nyo lang. Yaan nyo sila boy, Harapan nyo lang boy, hindi ako nakatingin dyan. Huwag kayong tumulak dyan Sa likod natin yung Phoenix. Okay. Malayo yan bro, nasa angat. Harap galing Oo, boy. umangat. Already. Pupush natin Phoenix kaliwa. Gitna lahat. Time 3. 2-1. Tara push boy. Pasukin nyo agad. Wala. Tumakbo boy. Oh, dito lang boy. Dito lang. Oh, tangina mo. Hinahanap ata nila MP boy. Oh, si Phoenix. Oy. Compress. Compress boy. Tara pitig kayo, Miss Gar. Pitig nga boy. Tingin kayo sa paligid nyo boy Ready ka na. Harap lang. Wala lalabas boy. Harapan nyo lang. Gar. Wait lang, harap lang Tingnan ko lang yung Phoenix boy. Harapan nyo lang. May ikit tiger. Okay, harapan nyo lang muna boy. Okay, basta gitna tiger. Kabilang side natin, Phoenix. Oo nga, Gago ka, sayang ka. Okay, harapan nyo lang. Wala mo nang pupush boy. Baka may ipit Gila, harap lang boy. Compress ka muna. Pitik tayo, Miss Gar. Pitik. Dago, nagpa-flacktoid yung kuryente boy. Gila, iikot na yung Phoenix boy. Diyan lang, huwag kayo malikot boy. Harapan nyo yung kanan. Wala na dito sa kanan. Wala na. Baka mag-clash sila ng Phoenix. Pushing yata ito, tingin lang. Tingin lang boy. Okay, di harap na kayo. Harap kayo boy. Pabiya ako, Perry. Thank you. Harap lang boy. Huwag yung pwestuhan. Harap lang. Compress kayo sa gitna. Dali, yan nyo sila pumasok boy bago nyo sipahin. May ipit tayo Ipitin tayo boy. Yan na. Harap na boy. Harap na. Harap lang boy. Yung archer boy. Harapan nyo yung Phoenix sa may kaliwa boy. Malinis tayo kaliwa, malinis kaliwa. Sige, malinis to kaliwa boy. Harap kanan lahat boy. Harap lang boy. Hindi ako nakatingin dyan boy Hindi ako nakatingin boy. Nag-aantay sila sa push ng Phoenix gago. Okay, yan sila dyan boy. Yan sila. Pag tumakbo rin si Dental boy, tatin nyo. Tatakbo Tendo, patayin nyo. Sa Phoenix boy. Sige lang. Sa likod dali na yata yung Phoenix side. Wala. Gago, huwag ka mag-police alarm boy. Compress lang. Pitik nga, MH boy. Pitik nga. Pahay natin dyan, Joe. Gago, hindi ano, Joe. Pahay natin, Joe. Okay. Ito kayo sila. Yan nyo boy. Kabilang residential yung Phoenix side. Nagbo-buffs. Gago si Brian, nag-i-stun. Walang MH wala lang sila boy. Wait lang boy. Dito lang tayo. Gago papalo ng Message oh. Okay. Ay, lumipat. Nandoon yung Phoenix. Yung Phoenix. Ayan. Yan nyo boy. Wala mo na pumutulak. Wait lang. Wala yung Phoenix nun. Gararap kaliwa. 3. Ay, na. Tulak kaliwa boy. Tulak nyo kaliwa. Gaya tulak nyo kaliwa. Gaya tulak nyo 1. Tulak nyo Umagas yung Ay, Marcia. after yung Marcy boy. Nayo ko na yan. Okay, Hindi patay pa. na. Kaya linis para sa patay boy. Wala na angat gan. Yan na yung Siliel oh. Kurat yan. Putang ina mo. Sayang reso boy. Hindi ko makikita yan. Nagko-comment ako Alang nanapin ko yung patay kaysa yung kalaban. Putang pagalitan lang boy. Hindi ko nakareso.
Trapit ni KMX boy, ready. Kanan, 3, 2, ikot, ikot boy, kanan. Okay, kanan pa, isa pa. Dito lang, gitna lang, Gar. Yan yun, boy, mainip yun. Taka na mag-aantayin sila ng po, boy. Huwag lang tayo ma-sandwich, malala. Dito lang, Gar. Ito lang, boy. Okay, harapan nyo lang, Gar. Harapan nyo lang, magkaklas na naman sila dyan, boy. Nasa mid yung Phoenix, eh. Joe, MS Joe. Patay ka dyan, King. Gago, sisipahin kayo niyan, boy. Hindi na pwede. Harap ka dyan. Up! Harap, boy. Meron sa gitna. Gera, walang lalabas, boy. Walang lalabas. Harap lang. Harap lang, Gar. Harap lang. Likod, Phoenix. Balik, likod. Harap. Harap, boy. Huwag kang sige lumabas, eh. Para makaready agad sa Phoenix, boy. Gera pa. Reso pa tayo lang. Wala babangan, ah. Reso pa tayo lang, boy. Party Balik ni na Legal, ako. Boy, yan yun na yung mga archer boy na ano. May mga sariling epic siya, kaya kahit mamatay sa malayo yan. Ire-reso yan, boy. Dito. Compress kit na, bro. Mag-image ka, may image ka na. Meron. Pitik na image, boy. Ready, lipat kaliwa. Trito, tara, lipat kaliwa, boy. Lipat kaliwa, uy! Makro, boy. Dito lang, gitna lang, boy. Gitna lang. Gitna lang, gararap lang, boy. Wag guys, putang. Ano ginagawa nyo dyan, boy? Sumasayaw ka pa dyan. Resto lang, boy. Gay, mo, mapupush ulit yan. Nandyan na naman yung Phoenix sa gitna, boy. Tanga. Ano sila Tanga dyan? ka, Obib. Sipa ka pang bobo ka. Gago, daming nakat. Image, car. Tara, pitik image, boy. Kaya Phoenix. Trito, tara, tulak, kaliwa. Tulak nyo, boy. Kaliwa, ilaw, mid. Gawag, siege, boy. Siege. Nasa siege sila, oh. Tulak nyo, MP, boy. MP Phoenix. Get, tulak nyo yan. Tulak nyo pa. Linis, boy. Linis. Linis, boy. Lower mid lahat, boy. Wala na mag-habol. Ano yung slide ko? Lower mid, Wala low mid, akong boy. matubang Low na mid, po. pa. May mga namatay ba? Low mid, boy. Macro ka. Wala na mag-habol. Wala. Low mid. Ako nga rin eh. Wala rin ako napatay. Macro ko, boy. Ang kalat niya. Parang archer. Kanan tayo. Pile side, ha. Trito, tara kanan, boy. Kanan, pile side, boy. Uy, pile side. Geliban pa. Residential pa, boy. Compress dito, Gar. Gitna lang, boy. Gitna. Parte nila Liel nasa residential, boy. Gitna lang, boy. Atara, pitik image na, boy. Pitik. Arosi. L. Dito lang, boy. Mid Phoenix. Mid lang lagi yung Phoenix, eh. Gilang, dito lang, boy. Gitna pa ka. Dito ka, boy. Dito. Makro. Usog kayo konti. Huwag niyo silipin dyan sila Liel, boy. Okay, stick Gar, gago. Masasayang, guys. Umikot ata MP, boy. Pumasok lang na L, tas umikot. Phoenix Baka ka. nandyan yan sa residential lahat, Gar. Ito na yung Phoenix ay ha. Asan? Sarap Wait lang, na boy, natin. ah. Hindi yan. Compress ka. DSP gago. Compress ka, Tingnan mo, boy. residential. Kapit ka niya, image, boy. Mga patagas na, ah. Ready lang, boy. Ready. Si MP. Wala akong dito vision. MP niya. Wala, balik na, boy. Ay. Compress lang gitna, boy, ah. Huwag na kayo maglibot, boy. Puntahan na, nakamute naman kayo. Di naman kayo mag-i-scout, eh. Ready, boy. Lipat na kaliwa, 3. So, lipat ka, kaliwa, boy. Kaliwa, hindi kanan, kaliwa. Dito lang. Ina, pumitik na naman yung kaparte ka, boy. Compress, boy. 4 minutes na lang, oh. Wala akong vision na MP, boy. Ting-ting kayo. Hindi dito sa ice cream sai. Bossing! Ang inasabi Kamusta ang buhay-buhay? Pitik yung image, boy. Pitikan nyo. Clear dito kaliwa banda ha. Sige Sa lang. ice cream banda sai ah. Sige lang. Wait lang, boy. Nawala yung si boy. Tingin lang. Nasa kanan natin yung Phoenix, boy. Ready lang. Harap lang kayo kanan, boy. Kanan. Nandiyan dyan sai sa may ice cream. Wala sila Liel lang yan, boy. Nagtatago yung ano, boy. MP na inaantay. Diyan na kaliwa ako MP oh. Eh, boy. Lakat pa ako, boy. Harap lang. Wala lalabas. Harap lang, boy. Wala lalabas, Gar. Hello? Diretso kayo dyan, boy, ha? Hello? Nasa kanan natin, Phoenix. Baka nakakalimutan nyo, boy. Uy, kulog. Kapit kayo niya, image, boy. Pero di angatin nyo nga ito. Nasa ano sila, Liel. 3 na tapos nyo. Gegat nyo. Balik na, boy. Wala na, boy. Dito, kamila. Pamid, boy. Gegat, tulak, pamid, Gar. Pamid. Tulak nyo, boy. Tulak, boy. Gegat, tulak pa dyan. Tulak pa.
Dalawa Ako, pa ba? patay po, tangin. Patay dito lang, gitna na lahat ha. Gitna na ba? Reso patay ba? Reso patay. Reso Parte patay. ni Leo, Dito lang, sinusunod. boy. Ayun, nakaisa pa ako. Reso patay ba? Tawa. Asa yung Phoenix? Tara, pitig image boy. Dito lang tayo guard, dito lang ha. Harap sa mid boy. Harapan nyo mid, dito lang. Harapan nyo mid boy. Tayo ng parte nila Lil na sa kanan. Ready boy? Dito na. Ayun Ayun na yun, harapan nyo kaliwa ha. Harap kayo sa mid boy. Nag-clash oh. Ay, nasa kala sila. Gangatin nyo. Atrito, tara, angat ka. Boy, angat. Gaya, linis kayo doon. Linis kayo. Linis Kaliwa kayo dyan ah. Kaya linis pa. Angat pa, boy. Kaya linis pa taas. Linis pa, boy. Huwag kayo magpapapatay, ha. Kaya linis pa, boy. Linis pa. Eh, malinis Oh, na. compress skating, boy. Compress skating. Gago sila dyan. Nasa baba. Yung naligaw. Yawa, Gago yun, wala guys. pang patay. Nakalimutan nila, Lil, boy. Traffic image, boy. Yung mga nasa baba, dyan na lang kayo, boy. Ready, pipitikan na lang kita. Trito, tara, baba. Baba, boy. Kanan. Ikot kanan, ha. May Kanan nakat pa. dito. Residential side, boy. Kanan pa. Residential side, gar. Dali. Kanan, boy. Makat kayo ni Lela. Dito lang, makro ko lang. 1 minute, boy, ha. Ayun, nakakatinain ni Lela. Galang Okay, gar. pitik mo, smoke. Boy, gitna ka lang, boy. Dito lang kayo. Bago. Wala kang vision ng MP, ha. 2+9 ba naman tumama makasi? Wala ka talaga di. Bras car, pitik ka tayo, image, boy. Pitik. Papitik ako, parte ka, boy. Hello? Ready, harap lang kayo dyan, ha. Kabila ka Bago sa na, bench. ano na natin yung Phoenix, boy. Wait lang kasi yung MP. Wait lang, gar. Last 1 Mid, minute, ha. mid. Depensa Nasa lang mid. gitna, boy. Depensa lang tayo gitna. Baka maipit tayo, ha. Ready, Mid harap bang lang. gagaling sa'yo? Harap lang kayo dyan, kaliwa. Boy. Mitch. Gilang. Mid. Mitch mo. Wait lang. Huwag ka na mag-report. Di ba push yung Phoenix pag di push tong MP boy? Ayun na, umikot na yung Phoenix o pa MP. O, pitik image, gar. Sige, walang FPS to si Lil oh. Sa kaliwa, boy. 3, 2, 1, kaliwa. Ikutin nyo, boy. Okay, ikot pa. Andito. Okay, tulak nyo, boy. Linis na lang. GG na to. Nice. Linis na. Layo, nandito pala. Okay, linis na lang, boy. Putang ina mo, naka-refuse reso yung boss doc. Lala. Yun lang. Nice na yan, Mali boy. pa. Tara pa mid, boy. Lower mid. Macro ko, press muna. Tara, pitik image, boy. Ready, angat tayo mid, ha. 3, tara, angat mid, boy. Gago yung Kabila, mid boy. yan. Okay nyo bahala kayo dyan. Ito si Lil oh, patayin nyo. Ilan yan? Nice G. Nice G. Nice, G. Ano ito matandang to, nagtitrade Oy, Tol Nibs, pasensya, pasabi kay Patrol ha. Kasi dito Amir manandan. Pasensya, full guild boy. Hindi ko yung nakaalam, magpo-full guild pa. Sus. Tang ina nyo, kayo mag-aayos ng guild, tang ina nyo. Gago ba kayo?